Rey Willem Alexander ta nombra Señora Fidelia Mary Tjenashu komo Ridder in de Orde van Oranje Nassau. Cual Señora Angela su esfuersonan incansabel riba terenonan social y cultural a cumbini Su Mahestad Rey pa nombra Señora Juliana Josefa Angela Martillo como Lid in de Orde van Oranje Nassau. Señora Juliana, na nomber di Su Mahestad Rey Willem Alexander, mi ta condecorá bo como Lid in de Orde van Oranje Nassau. Ta nombra señora Maria Minelva Martinez den Lid in de Orde van Oranje Nassau. Señora Martinez, den nomber di Su Majestad Rey Willem Alexander, ta condecorá bo como Lid in de Orde van Oranje Nassau. Sí, pa mi tabata promé biaha ku komo gezaghebber ku mi por hasié. Aña pasá mi no tabata na Boneiru i mi maña un un evento hopi speshal i speshalmente ku nos por hasié den Ambtswoning akinanan na ku ta speshalmente traha pa tipo di aktividat asina. Mi ta kontent di mira hopi hende riba e balkon aki ku nos por usa i tambe kondekorá nos hendenan ku meresidamente ta haña nan kondekorashon awe. Si mi tende tur e aktividat, e kurikulo di e diferente personanan ta impreshonante. Un señor di 82 aña ku a kontribuí hopi na nos komunidat i ku mi ta haña ègt meresé e kondekorashonnan aki i mi ta spera ku pueblo por mira tambe e sosten ku nan ke duna na nos komunidat. I pa den futuro otronan por duna otro nombernan ku por bira eventual un kondekorado den nos komunidat. Mi ta mira tambe ku e trabounan ku a wòrdu meresé, ku a wòrdu hasí ta yuda nos komunidat tambe, porque ta tin unu ku ta pleegmoeder den voogdijgezin, ta kosnan ku ta kontribuí en grande na nos komunidat. I manera otro manera Mary Chinashu tambe ku a bira reder. Den Orde van Oranje Nassau pa tur su trabounan ku el a hasi i tur ta ègt un kada unu meresidamente i hopi trabou ku nos mester ta orguyo di dje i ku ta fungi komo ehèmpel den nos komunidat i mi ta spera ku nan por sigui haña opvolging pa por tin kontribushon na nos isla.